Beşinci ünitemiz basit makineler. F kuvveti ifade eder, P de yükü ifade eder arkadaşlar. Giriş kuvveti dediğimizde F, çıkış kuvveti dediğimiz zaman P'ydi. P, F'den büyük olursa, yani 50 Newton'luk bir yükü 10 Newton'luk kuvvetle dengelerse kuvvetten kazanmış oluyordum. Kuvvetten ne kadar kazandıysak yoldan da o kadar kaybediyorduk. Biraz önce dedim ki 50 Newton'luk yükü 10 Newton'luk kuvvetle dengeledim. Yani 50 bölü 10'dan kaç kat kazandım kuvvetten? 5. Kuvvetten 5 kat kazandıysam yoldan da 5 kat kaybediyoruz. Eğer ki bir sistemde kuvvetten kayıp varsa bu kez